Helo, a chroeso i Sgwrsio. A heddi, dwi'n siarad gyda Megan Elias. Shwmai Megan, sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch, dych chi? Ie, dwi'n really iawn, diolch. Fi'n cyffroesi i... beth ni... To jump, neidio. Yeah. So i neidio nôl i recordiadau a pethau fel yna gyda'r podlediad. Achos ti, y person cyntaf fi'n siarad gyda eleni. So diolch yn fawr iawn am dy amser. Diolch i ti am hodd fi. Cool. Gai ofyn, ble wyt ti a hyn o bryd? Dwi yn byw yng Nghynarfon ar hyn o bryd, ond dwi'n dod o Hengolwyn, Mae Colwyn yn reiddiol. Gwych. Oce, a wyt ti'n gallu dweud tipyn bach o pwy wyt ti? Dwi yn amlwg dod o Hengolwyn, byw yn Cynarfon ers dros 2 flynedd. Dwi actually yn symud i Awstralia diwedd y mis, so mae hwnna reit wahanol. Ond gawn ni siarad am hynny nes ymlaen. Bendant. Wow, okay, cool. So, Hen Golwyn, ydy Colwyn Bay, neu? So, Old Colwyn ydy Hen Golwyn, sydd yn bentre bach yn Mae Colwyn. Iawn, okay. Fi di bod i Gaernarfon cwpl o weithiau, ond sa'n wedi bod i Colwyn eto. Fi'n gwybod pam. Achos mae castell da iawn gyda chi hefyd yna, Yng Nghonwy, mae hwnna. Conway, dim Colwyn. Sorry. Mae Conwy lyflu. Dwi'n gweithio yng Nghonwy. Nes i teimlo hwnna. Mae'r un peth. So, ti wedi dysgu Cymraeg, te? Do, stori hir. Gai ofyn cwpl o pethau achos ti'n swnio fel, ti'n dod o Gogledd Cymru, ond rhywun sy'n iaith gyntaf. So, pryd dechreuais di dysgu Cymraeg? So, fel pawb arall yng Nghymru, nes i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol, ond fel ail iaith. So eisiau ysgol Eirias yn Mae Colwyn. Y dysgu'r iaith o fanna, a wedyn nes i benderfynu dewis hi fel lefel A, ail iaith eto. So o'n i jyst yn joio'r pwnc, joio astudio hi, joio'r athrawon, ond o'n i'n meddwl sy'n ni'n siarad Cymraeg ar ôl gadael ysgol. So, be ddigwyddodd, o'n i di derbyn cynnig diamod yn conditional offer i studio cyllid yn Lancaster. Beth ydi cyllid? Finance. Diolch fawr iawn. Finance cyllid yn Lancaster, Prifysgol Caerhiryn. Ac o'n i'n barod i fynd, o'n i di sortio llety, pob dim, a wedyn, diwrnod ola'r ysgol ym mlwyddyn 10, nes i weld athro Cymraeg fi, Mr David Williams. Just i ddeud ta, a wedyn nath o holi fi a 2 hogan arall o blwyddyn 10 os sa'n eisiau mynd ar drip i Steddfod yr Urdd yn y Bala ar y dydd Llun. Ac oedd hi'n drip blwyddyn 9, ond oedd yr Urdd di trefnu, ond oedd e 3 lle ar ôl ar bus. So oedd e fatha, na i holi'r genod yma, maen nhw'n joio studio Cymraeg. So oedd ni fel, pam ddim, trip pam ddim. A wedyn... absolutely. O'n i rioed i bod i Steddfod o blaen. O'n i rioed i wneud dim byd fel na. Oedd gen i'n syniad be ddisgwyl, ond athyn ni, a nes i'n sylwi faint o bobl oedd yn siarad Cymraeg. Oedd o'n nuts. Pawb yn siarad Cymraeg, pawb yn lyflu, mor gefnogol, ac oedden ni am y tro cynta rioed yn cael ymarfer y defnyddio Cymraeg ni yn y byd go iawn, ac oedd hwnna'n really scary. Ond oedd yr ymateb yn lyflu, a naethon ni fynd i weld seremoni medal y dysgwyr. Oedd gen ni ddim syniad beth yn mynd ymlaen, o gwbl. Oedden ni just enjoy mynd o gwmpas y maes a gwneud y gweithgareddau a balli. Ond dwi'n gwybod beth ddigwyddodd, ond ar y bus adra, o'n i just fatha, Amy, ffrind fi, might become a Welsh teacher. Ac oedd hi fel, shut up Meg, don't be silly. O'n i just fel, dwi eisiau siarad Cymraeg, a o'n i just methu gadael hwnna fynd wedyn. Oedd eisiau trwy gymaint o trafod a stress, a naeth pennaeth chweched ddeud, what are you going to do with Welsh? What if you move countries? She's not wrong. Ond oedd hi just fatha, what's good, what is Welsh gonna do for you? Ac oedd hi just fatha, dos i Lancaster, bla bla, ond o'n i just methu gadael hi fynd, ac o'n i fel, os dwi'n mynd i wneud finance rwan, mae'n mynd i fod yn anodd dod nôl at y Gymraeg,
os ti'n neud Cymraeg wan, fedra i mynd i wneud finance pryd bynnag dwi isio. So dyna nes i aros tan results day, ffonio Lancaster, deud ta, ffonio Prifysgol Bangor, a gofyn os o'n i'n cael studio Cymraeg, ag the rest is history. Wow! Mae hwn yn brilliant. So, Nuts. Spontaneous trip i Steddfod yr Urdd wedi newid dy bywyd di, really? Yn hollol. Yeah. Dwi'n gwybod beth ddigwyddodd, ond mae rhaid oedd o'n rhywbeth oedd i fod i ddigwydd i fi newid pob dim. Oedd rhieni fi yn poeni, neb yn heili yn siarad Cymraeg. So, oedd nhw jyst eisiau i fi cael gyrfa dda a cael pres a pethau fel yna. So, obviously, mae cyllid yn yrfa da. Ond dwi wedi gwneud gymaint efo Gymraeg, dwi'n mynd dyfaru o gwbl. Dwi'n deall y mwyafrif o beth dwedais ti, achos es i ysgol yng Nghas Newydd, weles i ddim llawr o Gymraeg o gwbl tyfu lan. Ond mae diddorol i gwybod mae'n gallu bod fel na lan yr ogledd hefyd. O, yn union. Ond mae'n lle hollol Saesneg mewn gwirionedd, ond ers i mi ddysgu Cymraeg, dwi wedi dod i nabod lot mwy o bobl sy'n siarad Cymraeg yn yr ardal. Yeah. So ti just ddim yn ymwybodol ohono fo, a dyna beth sy'n mor bwysig i ysgolion ddeall rwan bod ni angen codi ymwybyddiaeth o'r diwylliant, a beth sy'n arbennig am y Gymraeg, nid just dysgu'r iaith yn a pyncia diflas. A dwi'n athrawes fy'n hun erbyn hyn, ond dwi'n hollol deall pa mor anodd ydi o i thrawon trio ysbrydoli plant, ond mae wedi cymryd fi i fynd tu allan i'r ysgol a profi rhywbeth gwahanol i fi gorfod dysgu Cymraeg. Dwi'n deall hynna, fel dwedais ti, dwi ddim just pwnc, mae'n diwylliant, mae'n byd, mae llawer mwy nag hour a week in the school, ti'n modd. A siwr o fod mae pethau wedi newid nawr, a pobl fel ti yn trio newid yr agwedd, ond pan o'n i'n tyfu lan, that didn't really happen, you know. So mae hwn yn really cool. A siwr o fod mae athro ti gwybod ar effaith mae trip wedi cael a dy bywyd di. Yndi, da ni'n ffrindiau gorau erbyn hyn. O, gwych! Oedd o'n helpu fi trwy brifysgol, achos pan eis i Bangor, o'n i'n byw yn neuadd JMJ, lle oedd pob yn siarad Cymraeg. O, fel neuadd Cymraeg, ie? Ie, oedd hwnna'n anodd. Dwi'n mynd i ddweud clwydda, di o ddim yn sparkles i gyd, oedd o'n rili anodd. A yn anffodus, a mae rhaid ni siarad am hyn, really, mae'n anffodus, mae'n rhai pobl sy'n just ddim yn groesawgar a ddim yn derbyn chdi fel dysgwr, sy'n ofnadwy, a dydy o ddim yn gyffredin iawn, ond geid i pobl sy'n just ddim efo mynaf siarad efo chdi. Ond oedd genna'r pobl oedd yn menni siarad Cymraeg efo fi, ac heina dwi'n ddiolchgar amdanyn nhw. Achos y rhai oedd yn troi at y Saesneg, a dwi'n beio nhw, oedd yn anodd siarad efo dysgwr. Ond sy'n ni ddim yn dysgu wedyn, a sy'n ni'n troi at y Saesneg, oedd o'n ddibwynt. So ia, defed yr athro'n helpu fi. O'n i'n mynd nôl i'r ysgol a deud, fedra i'n neud o. O'n i'n crio. Ac ie, oedd o fel, please, gynafo, mae'n wertho, ti jyst ddim yn gwybod eto. Ac dwi'n mor falch, oedd o'n holl o wertho. Oedd o'n helpu fi trwy bob un, cais, swydd, a dwi'n athrawes yn union fel fo rwan. So, ie, bai o yn heiddi clod. Ie, war a teg i ti i sticio gyda fe, a fel, dy athro stuff helpu ti, ond es i Bant y Celyn yn neuadd Cymraeg yn Aberystwyth, ond o'n i'n lycus iawn. Ges i ddim y profiad fel na, really. Ond, ni'n gwybod fel, it's not the language's fault, tymod, mae just pobl yn gallu bod anghyrtais. A ddim eisiau helpu a stuff, neu just oer weithiau, so mae hwn yn siomedig, a dwi'n gwybod mae gallu troi bant lot o pobl dysgu yr iaith, achos yn wedig os ti'n mwyn ymarfer gyda pobl. So war o teg i ti i neud e. A so nawr, wyt ti'n athrawes Cymraeg? Yndw, ie. Gwych. Yng Nghonwy. So dwi'n dysgu ail iaith yn union fel o'n i'n dysgu. So mae reit braf, deud y gwir.
Brilliant. A so, ers hynny, wyt ti wedi bod i fel eisteddfodau genedlaethol ac yr urdd pob flwyddyn neu, y mwyafrif o amser stuff? Ie, do, sy'n ei deud yn amlwg, o'n i'n gweithio'r urdd, so o'n i'n cael gweithio yn eisteddfodau'r urdd, a wedyn o'n i'n mynd i ymweld â Steddfod Genedlaethol maes B. Yr un dwytha oedd yn Llanrwst, achos oedd y Covid. Roedd hi'n bwrw glaw llawr ar y diwedd o'r Llanrwst, ie? Ie, oedd rhaid fi fynd adro. Ie, o'n i'n gytid. Oedd rhaid i fi gadael di Sadwn yn lle di Sul, achos roedd hi'n just bwrw glaw. A o'n i'n... Oedd y fel 6 gloch yn y bore, a o'n i'n meddwl fel, mae'n rhaid i fi pacio popeth yn fy ngha. Ond oedd hi'n meddwl fel, I'm going to get soaking if I do this wearing anything. So nes i neud y gyda swimming trunks. A nes i just pacio popeth. O'n i'n meddwl roedd yn smart iawn. Ond nes i edrych siwr o fod eitha wyllt. Neu slightly crazy. Ond, there we go. No, am hwnna'n smart. Oedd pa bell fi di fflio i ffwrdd. So o'n i'n cysgu'n car am 2 noson. Sydd ddim yn wych pan mae gen ti'r larwm sydd yn mynd off unwaith pan ti'n symud. Oh god. Ond dyna'r un ola, yr un dwytha, a wedyn fyddai ddim yn mynd i steddfoda am blynyddoedd. Wel, so dwedais ti'n symud i Awstralia. Yndw. Gai ofyn pam a pryd a be fydde ti'n neud yna? Cwestiwn a dwi eisiau holi fy hun hefyd. I mean... Pam, achos dwi jyst eisiau brec, dwi eisiau joio bywyd. Nes i trefeilio South East Asia dwetha. So nes i o'n i'n gwybod bod fi jyst eisiau gweld y byd wedyn. Be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd gwybod. Dwi'n dechrau yn Sydney. A dwi'n dechrau efo rhyw tŵr bach, so fydd yna pobl yna ar working visa am flwyddyn. So byddwn ni gyd yn yr un cwch. So gobeithio, ffindio job bach yna, jyst i cael pres, trefeilio rownd, a wedyn gawn ni weld beth sy'n digwydd o fanna. Ond diwedd mis yma, diwedd Ionawr, 2 wthnos i ffwrdd, so dwi'n very stressed. I mean, mae gen i to-do list. Enfawr. So I gallu weld llawr o tics ar y to-do list ti? Mae'n un tic dwi'n newydd neud o blaen. I wasn't going to say it, ond gyna, sef yn locio ffôn. Mae gen i pethau fel gwerthu car yna, so... Stress. Wel, so ti'n mynd i gweithio, ti'n moyn teithio, ond hefyd ti'n mynd i working visas, ti'n moyn gweithio yn Awstralia. Oed ti'n mynd ar dy ben dy hunan? Yndw. What a teg. So, fi'n gwybod, mae cwpl o pobl sy'n gwrando i y podlediad a maen nhw'n byw yn Awstralia. Siwr o fod, ti'n gallu dysgu tipyn bach o Cymraeg yna. So, os ti'n gwrando, pobl o'r Australia, mae rhaid wedi cysylltu gyda Megan. Please. I cael rhywun i ymarfer gyda neu dysgu. Wyt ti'n nabod yn rhywun? Oes ffrindiau gyda ti yna? Oes, actually, mae'n gymaint o bobl yn dechrau mynd yna wan. Dwi'n meddwl jyst ar ôl Covid, a wedyn mae pobl dwi'n meddwl, dwi'n bod, dwi eisiau rhywbeth newydd. So dwi'n nabod cwpl bobl yna. Dwi'n siŵr fyddai'n iawn. Bendant. A gyda fel ffrindiau ti, oes fel grŵp o ffrindiau Cymraeg gyda ti yma neu yn Australia? Oes, y ddau, actually. Mae'n rei yn Australia, ond ers mynd i Fangor, dwi wedi bod yn ffrindiau efo'r criw ma ers hynny. So, dwi actually yn byw efo un ffrind o'n i'n Mangor efo rwan. So mae hwnna'n really braf. So ffrindiau yma yn Cynarfon, dwi'n mwyn gwybod pam, ond eith pawb symud i Gynarfon ar ôl y brifysgol. A wedyn, mae gen i ffrindiau adra wedyn. I guess Cynarfon yw fel y dre enfawr yng Ngogledd Cymru, so mae lot yn digwydd yna. Dwi'n really hoffi Cynarfon. Mae'n teimlo fel lot llawr o gerddoriaeth a just pawb yn abod pawb, ond mae dal kind of fel I don't know, vibe nice yna. Na, dwi'n gytuno, dwi'n really hoffi fa yma dda. Cool. Nôl i fel lefel A, pam ystydys ti Cymraeg yn lefel A? Achos bod ti'n just dda gyda'r iaith, neu be digwyddodd? Mae'n gymysg edrych pethau. Nes i wneud yn dda yn tygau Cymraeg.
ond o'n i jyst yn really joio astudio'r pwnc. Dwi'n meddwl, mae'r athrawon yn neud pethau gymaint haws, dydy, maen nhw'n neud o'n hwyl. A lle dyna pam nes i ddewis y pwnc. Ond ia, dwi wastad di joio dysgu Cymraeg, ond jyst erioed wedi gweld fel y goleuni a pa mor arbennig ydy hi. I guess hefyd fel yn lefel A, y ffocws yw llenyddiaeth. A dim really siarad, joio, a fel y byd cymdeithasol, I guess. So, ydy hyn dal fel na? Mae wedi newid bach. Mae yna fwy o bwyslais ar y llafar rwan. Mae rhyw... Mae tygau... Mae gen ti 2 arholiad llafar yn mlwyddyn 10 ac 11 a 2 arholiad ysgrifennu. So mae fel 50% yr un rwan. So mae'n bwysig, ond ti'n mynd actually dysgu sut ti cael sgwrs. Ti'n dysgu sut ti siarad am bwnc. So dwi'n dal ddim yn gweithio... Cos ti angen hwnna? Wel, yn union. Mae'n really anodd. Mae'n gwaith caled. Ti angen hyder. Mae plant angen hyder. A sgennyn nhw ddim. Achos sneb adra yn siarad Cymraeg. So mae'n y cwricwlwm newydd di cychwyn blwyddyn yma fo blwyddyn 7. Lle maen nhw'n dysgu mwy am o le maen nhw'n dod, fatha hunaniaeth, hanes Cymru ac yn y blaen. A mae hwn yn bendant yn helpu. Chos dwi'n gwybod, pan ti'n dysgu nhw am Tryweryn neu hanes ei iaith, maen nhw fel, waw, mae'r Gymraeg mor arbennig, mae di mynd trwy lot. Ond eto, dysgu nhw i actually siarad ydy'r prif beth. Dwi'n credu ni angen mwy na just yr iaith. Ni angen fel, i gwybod y reswm ni trio defnyddio i cadw hi, a just siarad hi, a pethau fel hanes, a fel hanes o'r pob cornel o'r Gymru hefyd. Mae hynny'n pwysig, a y hunaniaeth. Dyna pam dechreuais i dysgu Cymraeg. Nes i dechrau darllen Tryweryn a stuff fel na, a o'n i just fel, nes i ddim yn gwybod hynny. I felt cheated, os fi'n hollol honest, ond, beth yw fel dy'r diddordebau di, te? Beth ti'n hoffi wneud yn Gymraeg, neu just ti fas o'r y byd Cymraeg hefyd? Beth ti'n wneud? Wel, pan dwi ddim yn dysgu, dwi wrth modd efo kickboxio. Dyna dwi'n neud bob nos. Ac mae oherwydd eisiau i Thailand a gweld fight go iawn kickboxio. Oedd o'n anhygoel ac o'n i fel, waw, dwi eisiau neud hynna. Mae hynny'n cool. So dwi wedi bod yn kickboxio ers ha dwytha. Bob nos, wrth modd, dwi'n obsessed. A wedyn, dwi'n mynd i jiu-jitsu hefyd yn yr un lle yn Gaernarfon. Cos gai ddysgu sut ti amddiffyn fy hun os oes rhywun yn atacio fi. Bendant, what a teg. A wyt ti'n teimlo hyderus yn mwy cyffyrddus ar ôl gwybod neu dysgu sut i wneud hwnna? Yndw, mae'n gymaint, ti'n gwybod be, dylsyn nhw ddysgu fo yn yr ysgol, achos mae'n y pethau mor bwysig, sy'n ni byth yn gwybod sut i amddiffyn fy hun. Ond rwan, mae gen i siawns. Bendant. Mae hwnnw'n actually point really dda i wneud. Felly siwr o fod pan ti'n mynd i Awstralia, wyt ti wedi edrych neu chwilio eto am lefydd i wneud kickboxio neu jiu-jitsu? Nes i chwilio, a mae'n overwhelming, cos mae Sydney yn enfawr, a mae mor ddrud yna, dwi'n yn gwybod, mae'n effernol ddrud, so fi rhaid fi just budgeto fy hun pan dwi'n cyrraedd, dwi'n meddwl, a gweld be allai fforddio. Ond yn bendant, dwi eisiau cario ymlaen. Wedyn, pan ti'n gwybod lle ti'n byw, bydd hynny'n well pan ti'n chwilio am lefydd i wneud siwr o fod. Yn union. Gwych chwarae teg, kickboxio, Nes i wneud taekwondo nôl yn y diwrnod, ond sa'n wedi wneud ers blynyddoedd nawr, dwi'n hollol honest. Megan, beth yw dy hoff gair yn Gymraeg? Wel, ysgan i'm rhi rheswm pam, ond cymwch. Beth ydy cymwch? Lobster. Ydy lobster, cymwch. Cymwch, a wedyn cor gymwch ydy prawns. Acos dwi'n meddwl, mae cor yn golygu dwarf. So fath y corgi. So, cymwch, lobster, a dwi just yn hoffi sut mae'n swnio, cymwch. Sut oes i'n sillafu cymwch? C-I-M-W-C,
cym mwch. A dim cym moch fel, like, dog pig. Na. Na. I was like, ci moch. Na, so, cym be? Cym moch. Cym mwch. W. Oh, cool. Gair dda iawn. Diolch am rhannu. A di dysgu rhywbeth newydd. Mae hwn yn wastad yn dda. Yndi. So, gyda Cymraeg, gyda fel dy ffwrdd dysgu neu pan ti'n dysgu nawr yn yr ysgol, oes yn rhyw straeon ddoniol gyda ti? Ti'n gwybod be? Na, dim reili. Na? Yr unig beth fedra i feddwl amdano ydy bod fi'n gallu siarad Cymraeg o flaen teulu fi a sneb yn dallt fi. So fatha, os ys rhywun yn ffonio fi fel ffrind, dwi'n meindio os di mam a dad yna, cos dwi'n ddim yn dallt fi. O'n i siarad am mam unwaith efo dyfed, ac dwi'n gwybod oedd mam di disgyn lawr grisia ar y gwaith, oedd hi'n injured, so daeth dyfed ffonio fi yr athro Cymraeg, ac o'n i'n sôn amdani ar y ffôn, sôn am beth ddigwyddodd, ac oedd mam yn gallu clywed, yn amlwg di clywed y gair mam. Be arall fysa hi di clywed? Ribs, cos oedd hi di brifo ribs hi. Oh. So, o'n i obviously yn deithio David, mae di brifo ribs hi, mae mewn poen i bob man, pen hi, bla bla. So, naeth hi jyst dechrau chwerthin, cos nes i'n deithio hi bod fi'n siarad amdani. Ond oedd hi jyst yn dechrau chwerthin, ac o'n i fel, mae hi'n gwybod bod fi'n siarad amdani, chwarae teg ydi, cos di hi mynd siarad Cymraeg o gwbl. A be mae agwedd nhw fel dy teulu di, be mae nhw'n meddwl am ti ar yr iaith Gymraeg a stuff, ydyn nhw'n cefnogol, sorry? Yndi. Mae nhw jyst yn hapus bod fi'n hapus, ond yndi, mae nhw wrth i bod dda, fel mae mam di dod i steddfod efo fi. Ti'n gwybod, di hi'n mynd siarad i'r aith, ond mae hi wrth i bod, jyst yn dod i weld y lle. Mae hi'n gwerthrogi'r diwylliant mwy rwan bod fi di cyflwyno nhw iddi. A wedyn, pethau fel annibyniaeth i Gymru, doedden nhw ddim efo diddordeb o blaen, a wedyn dwi wedi dod a dreulio nhw, brainwashio nhw. Agor ei lygaid. Ie, dyna fo. Ie. Mae hwn yn good. A warateg i dy mam, achos ni'n gwybod mae steddfod i bawb, ond dwi'n credu, mae agwedd yn newid, ond I guess pan mae pobl yn gwybod neu nabod rhywun sy'n yn y byd neu dysgu am y byd, a maen nhw'n dysgu. So heb ti, fydde hi ddim yn gwybod really am y profiad Steddfod, really, I guess. Yn union. A dyna ydi o, ti jyst yn pasio fo ymlaen i pobl eraill. Ti'n gwybod, heb athro Cymraeg fi, heb yr urdd, sy'n ni ddim yma heddiw. Dwi'n gwybod lle fesyn ni, ond ni sy'n ddim yma heddiw. Lancaster. Wel, ella sy'n ni ddim di joio, a ella sy'n ni di dod nôl a dysgu Cymraeg. Da ni'n gwybod. Ie. Dwi'n berson hollol wahanol hefyd. Mae'r Gymraeg, mae dysgu iaith jyst yn newid chdi fel person. Dwi'n meddwl mae gen ti fel 2 personoliaeth. Ond mae jyst yn gwneud chdi fwy hyderus a gallu neud gymaint mwy o bethau. Dwi'n gwybod sut. So mae wedi newid dy bywyd di? Yn hollol, yn llwyr. Dwi'n berson hollol wahanol, just mwy hyderus a hapus, really. Pan ti weld y byd Cymraeg, ond ti'n dod o Gymru, o'n i'n yr un peth fel, o'n i'n meddwl, fi'n gwybod beth yw Gymru, a wedyn i Eisteddfod, o'n i just fel, oh wow, but there's a whole nother Wales here, a mae'n cyffrwys, a mae'n really nice i cael y ddau ochr o'r hunaniaeth, I guess. Ie, yn union, mae'n nuts, dwi'n gwybod, mae fatha 2 fyd, dydy. Mae'n gymaint mwy i Gymru, fel ti'n deud, fel ti'n just yn meddwl na, fatha yn yr ysgol, ti'n gwybod, o'n i hoffi gwylio rygbi, neu so o'n i'n meddwl, dwi'n Gymraes, neu dwi'n falch o fod yn Gymraes. Ac mi o'n i'n falch, ond dim am y rhesymau, dim iawn, ond rhesymau fel heddiw, fel nes i ddod o hyd i fatha peldroed Cymru, a wedyn mae'na siaradwyr Cymraeg yn y cymdeithas yna, a wedyn ti'n dod o hyd i lenyddiaeth a hanes, a gymaint mwy o bethau. Mae'n rhyfeddol dydy, a mae'n bechod bod dim pawb yn gweld hynny yng Nghymru. Ie, dwi'n gytuno, achos dwi'n credu bydd Cymru mewn sefyllfa hollol wahanol os
mae pawb cael y cyfle ni wedi cael. Yeah. You know, we can hope. Un diwrnod. We need more teachers fel ti a Dyfed? Dyfed, ti? Dyfed, you know, da iawn Dyfed. Da iawn Dyfed. Ti'n dysgu yn yr un ysgol? Nes ti dysgu mewn? Na, mae o'n actually yn rival fel. Dwi'n gwybod. Dwi'n dysgu yn Conwy. So dim... ysgol Eirias oedd cyn ysgol fi, ond dwi'n gweithio yn Aberconwy, ond maen nhw'n rivals. Ond na ni, dim much. Mae'n iawn. Just comparing scores weithiau. Pan roi ti'n dysgu, neu pan ti'n defnyddio neu siarad yr iaith naw, neu weithiau Saesneg, ydy unrhyw stwff neu pethau ti'n ffeindio'n anodd gyda Cymraeg, neu newid nôl i Saesneg weithiau? Mae'n gallu bod tricky hefyd. Yndi, oes. Dwi'n athrawes Gymraeg, a mae'r plant fel, Miss, why don't you know that? Cos dwi'n mynd, na i checio ar yr app. Ond dwi just fel, dwi wedi dysgu rhaid, dwi ddim yn arfer efo dweud rhai geiriau, ond wbeth penodol ydy rhifau. Fel, mae mor annaturiol, os dyna'r gair. Annaturiol, dwi'n meddwl. I ddeud rhifau yn Gymraeg, a mae Cymru Cymraeg yn neud o hefyd, fel, dwi'n gwybod, mae fel 1, 2, 3 yn iawn. Ond pan ti'n mynd i fel 562,000, dwi fel 62,000. A dwi just fel, naeth yn cymryd fi 10 eiliad. I could just say it yn Saesneg, ond heina sy'n cael fi, dwi just ddim yn fy mreni. A hefyd y dyddiad. Ti'n gwybod fel fed ac egg a bydd ein. Gosh, mae hwnna'n cael fi. Cos ti'n meddwl na 15fed. Dwi'n trio meddwl am un. Ti'n meddwl ugeinfed ydy fysa'n ein, cos ugain. Ond mae'n ugeinfed. So mae'n 20 a wedyn fel, dyna beth sy'n mynd trwy pen fi. Bob dydd fel athrawes ar bwrdd. Pedio. Y rhifau sy'n cael fi. Dwi'n hollol cytuno gyda ti. Dwi'n ofnadwy gyda'r rhifau. Dwi'n ofnadwy gyda'r rhifau yn Saesneg hefyd, so dwi ddim yn helpu fi o gwbl. A dwi'n credu mae fel, obviously y ffordd, a'n penni yn gweithio, achos pan ro'n i'n dysgu Indonesieg hefyd, o'n i'n stryglo gyda'r rhifau. Mae'n just ffordd fi'n gweithio, we just don't get on, t'mod. Ond, mae'n gallu bod anodd yn y sefyllfa ffurfiol fel y dosbarth lle, mae rhaid ti dysgu amdano fe, achos fi'n gallu just dweud 35, a mae hynny'n iawn, ond mae rhaid i ti dysgu y ffordd orau. And y controversial falle, ond i fi, fel, dwi ddim yn pwysig i fi, rhifau. Fi'n iawn gyda defnyddio rhifau Saesneg am beth os fi'n holl onest, achos fi'n gwybod pawb yn deall. Falle mae'n diog, sa'n gwybod, ond dyna fi. Dwi'n hanner. Os ti'n gallu deud fel, dwi'n gwybod, os rhywun yn deud 50, dwi'n fel, dwi'n gallu deud 50, dwi'n. Oedd rhifau hawdd. Neu hanner cant. Ti wedi cael fi fanna. Dwi'n hoffi y gair ugain, mae hwnnw'n gair dda. Yndi mae o'n dda, dydi? Mae hwnnw'n cool. A 50, is that 15? No. 15. 15, okay, now I'm stopping there. That's as far as I go. Pan ro ti'n dysgu Cymraeg, neu pan ti'n dysgu plant naw, beth wyt ti'n neud i helpu nhw? Oes unrhyw tips? Twod, heblaw am trio neud pethau'n hwyl, trwy gemma a pethau fel na. Be sy'n helpu fi ydy, fel ti'n gweld rwan, app gydaduron. Dwi'n defnyddio fo trwy'r amser. Mae mor hawdd just rhoi gair i mewn. A mae hefyd yn deitha chdi os mae'n fenywaidd neu gwrwaidd. Pa app yw hynny? App gydaduron. Pwy sy'n neud hynna? Prifysgol Bangor, dio. Ond ti'n argymell app Yndw, mae'n hawdd de. A ti'n gwybod yn amlwg ti'n methu rhoi brawddeg at ei gilydd. So just geiriau unigol yn helpu. Gwych. Fel arall, S4C efo is-deitlau a gwrando ar Radio Cymru neu music
unrhyw beth ti'n neud bob dydd, a jyst i ddod i arfer, ond ti'n gwybod y ffordd ora yn y ffodus ydy jyst siarad Cymraeg a taflu dy hun i mewn ac ymarfer gymaint o phosib. Ie, hollol cytuno gyda ti. Wy'n cael enghreifftiau fel radio, cerddoriaeth, mae hwn yn dda fel passive learning hefyd, ond y ffordd orau yw mae marfer siarad, bod anghywir pan ti'n siarad yr iaith gyda pobl a sgwennu pethau lawr a dysgu a stuff, okay, this is the slang word for this, a stuff. Yn union. O'n i eisiau dweud rhywbeth am fel, mae'n really dda hefyd, ti'n ddangos pobl yn dy dosbarth di, hei, dwi'n athrawes Cymraeg, ond sa'n gwybod pob gair yn yr iaith, achos dwi ddim yn realistic, achos dyn ni ddim yn gwybod pob gair yn Saesneg, dyna pam ni'n dysgu Saesneg yn ysgol, ond hefyd, dwi wastad yn siarad gyda pobl yn Saesneg, a fel, beth di gair yna? So, mae'n pwysig i ddangos pobl, achos dwi'n credu fel y concept o bod rygol, os ti ddim yn siarad mwy nag un iaith, ti feddwl, one day you wake up and you're fluent, a dwi ddim yn bodoli, mae'n constantly shifting and developing and growing, so mae'n pwysig i ddangos plant hwnna, I guess. Yn union, a maen nhw'n chwerthin, cos yn amlwg dwi'n siarad lot o Saesneg efo nhw, rhan fwyaf Saesneg, a mae gen i acen hollol fatha bai Colwyn pan dwi'n siarad Saesneg, a maen nhw'n deud pa mor wahanol ydw i pan dwi'n siarad Cymraeg, mae gen i acen Cymraeg, a wedyn dwi'n siarad Saesneg, a dwi'n fatha slang proper Sais o bai Colwyn. Sa'n gwybod yr acen Saesneg. Wel, gai ofyn y cwestiwn olaf i ti? Of course. Wyt ti wedi meddwl am y cwestiwn olaf? Dwi wedi. Iawn, oce. So mae peiriant amser gyda ti, Megan, a ti gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld 3 lefydd wahanol. Ble fasa ti fynd? Iawn, un cynta ydy nôl i fel y 60au yng Nghymru, pan oedd Cymdeithas yr Iaith yn protestio, ac oedden nhw'n ymgyrchu i gael sianel dyledu Radio Cymru Cymraeg, achos dwi wedi gwneud lot o ymgyrchu i fel Yes Cymru i'r Gymraeg yn ddiweddar. So dwi'n meddwl sy'n ei ffitio reit mewn i'r adeg yna, a dwi'n reit passionate am hawliau'r Gymraeg. So sy'n licio mynd nôl a protestio dros yr iaith. Roedd amser cyfroes iawn, mae'n teimlo fel. Obviously, roedd fel llawer yn digwydd yn yr 60au yng Nghymru. Oedd, just i clywed, mynd trwy rhywbeth mor hanesyddol o ran Saunders Lewis. Doedd o ddim yn adeg hapus i'r Gymraeg, really, ond... ac edrych nôl, ni'n gwybod pa mor pivotal oedd yr amser yna. Opsiwn dda am yr un gyntaf, beth am yr ail? Ail un, mae'n probably ddiflas i pawb arall, a mae'n un hynanol, ond sy'n mynd nôl i 2016, a just blwyddyn gorau fy mywyd, oedd Cymru yn y Euros, so eisiau Ffrainc i ddilyn Cymru yn Euros, oedd hwnna just yn anhygoel. Sy'n ni'n mynd nôl yna unrhyw bryd. Nes i ennill medal dysgwyr, lyflu. Gwych. Lyflu. Oedd o just pethau fel, o ti wedi clywed am Festival No. 6? Fi wedi clywed, Sa'n wedi bod, ond fi wedi clywed lot amdano fe. Mae wedi stopio ers blynyddoedd bechod, ond Portsmeirion, just anhygoel o wyl, oedd Super Furry Animals yna. Wow. So ar ôl y Euros a wedyn Super Furries, oedd o just yn... O'n i yn ail flwyddyn yn y brifysgol. Dim pryderon. Oedd o'n anhygoel. Mae'n swnio fel blwyddyn briliant, what a teg. Oedd. Hyfryd. Wow, So, pa flwyddyn, sorry? Yr ail flwyddyn yn y brifysgol, so 2016. 2016, sydd yn fel 7 mlynedd yn ôl rwan. Brilliant. A y trydydd? Really random, ond dwi wedi gweld o ar TikTok, basically. Dwi wedi clywed am ryw ynys ma, o'r enw fel North Sentinel,
wrth ymyl India. Cos o'n i trwy meddwl am rhywle, sy'n rhaid mynd yn ôl i rhywle heb dechnoleg, lle dwi'n gorfod poeni am social media, pethau fel yna. Ac digwydd bod nes i weld fideo am No Sentinel, rhyw ynys ma, lle basically does neb yn y byd yn cael mynd rwan, sy'n mynd cael ymweld. Mae'r bobl di trio ymweld, a maen nhw wedi cael eu seithi efo bow and arrow. Yeah. So, dyn nhw ddim wedi cael cyswllt efo'r byd. A dyn nhw ddim yn gwybod faint o bobl sy'n byw na, sy'n gallu bod yn 50 neu 400. Ond, ia, sy'n ni'n licio mynd a bod yn rhan o rhywbeth fel na. Lle ti jyst ar ynys, efo dim syniad beth sy'n mynd ymlaen yn y byd, y rhyfel, y gwleidyddiaeth, pob math o bethau sy'n poeni ni bob dydd. A mae'n siŵr bod gen nhw bethau i boeni amdanyn nhw. Bach o drama a stuff. So lyfio gweld be maen nhw'n neud bob dydd. Bydd hynny'n profiad nice i bod mewn cymdeithas heb technoleg fel bywyd syml. A ni'n gwybod mae hynny'n pwysig, mae'n iechus i bod tu fas a wneud pethau tu fas, ni'n gwybod mae'n pwysig i fel iechyd meddwl a pethau fel yna. Yn union. Yeah, it's a good shout, yeah. Diolch. Megan, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser i cyrraedd â ti a siarad gyda ti. Pob lwc yn Awstralia a hwyl fawr. Diolch o galon am gael fi. Dwi wedi rili mwynhau siarad efo chdi. Diolch yn fawr. Hwyl, tara. Ta. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am rando. Cofia, mae'n bosib i ddilyn ni ar Instagram, Twitter a Facebook. Hwyl am y tro.